Tu es là ce matin, Seigneur. Prends toute la place qui te revient ce matin, Saint-Esprit. Disan Zezi finn koule pou mwa lor lakrwa. Lor lakrwa, disan Zezi. Oh, les nou dir li de tou nou leker ce matin. Disan Zezi finn koule pou nou. Pou mwa lor lakrwa. Lor lakrwa. Oh Papa, Seigneur Jésus, nou remersi twa pou to presie san ce matin, Seigneur. To presie san ki finn koule pou nou, Papa. Oh wi, Seigneur Jésus, avek enn leker rekonesan, nou la ansam avek to pep, Seigneur, pou ador twa an espri, an verite, Seigneur. Oh, pou elev to nom lao ankor enn kou, Seigneur Jésus. Oh, sois glorifié, Seigneur. Sois exalté, Seigneur. Prends contrôle de cette réunion toi-même, Seigneur. Bienvenue, Saint-Esprit, dans cette culte d'adoration. Oh, à toi la gloire, à toi l'honneur, Seigneur. Oh, merci, Seigneur Jésus. Merci, Papa. Oh, merci. Merci, Seigneur. Alléluia, Seigneur. Oh, merci, Seigneur Jésus. Et voilà, famille de Bethel, nou swet zot tou la bienvenue dans notre culte d'adoration. Les ce matin nou dir li, tou bann zarm ki pou lev kont nou, li san zefe. Tou labous ki pou koz kont nou, nou kondann li. Me avan tou, les nou tap enn gran lame pou nou le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs ce matin, avan nou koumanse. Oh oui, Seigneur Jésus. Tou bann zarm ki pou lev kont mwa, li san zefe. Tou labous ki pou koz kont mwa, mo kondann li. Tou demon ki pou lev kont mwa, mo pousas li. Tou forteres ki pou lev kont mwa, mo ranvers li. Tou bann zarm ki pou lev kont mwa, li san zefe. Tou labous ki pou koz kont mwa, mo kondann li. Tou demon ki pou lev kont mwa, mo pousas li. Tou forteres ki pou lev kont mwa, mo ranvers li. Zezi finn vink twa, Satan. Zezi finn vink twa lor lakrwa. Zezi finn vink twa, Satan. Zezi finn donn mwa laviktwar. Lor twa, lor twa, lor twa. Lor twa, lor twa, lor twa. Tou bann zarm ki pou lev kont mwa, li san zefe. Tou labous ki pou koz kont mwa, mo kondann li. Tou demon ki pou lev kont mwa, mo pousas li. Tou forteres ki pou lev kont mwa, mo ranvers li. Tou bann zarm ki pou lev kont mwa, li san zefe. Tou labous ki pou koz kont mwa, mo kondann li. Tou demon ki pou lev kont mwa, mo pousas li. Tou forteres ki pou lev kont mwa, mo ranvers li. Zezi finn vink twa, Satan. Zezi finn donn mwa laviktwar. Zezi finn vink twa, Satan. prizon ki pou lev kont mwa, mo pou sas li. Tou fortres ki pou lev kont mwa, ranvers li. Zezi finn vink twa, Satan. Zezi finn vink twa lor lakrwa. Hey! Zezi finn vink twa, Satan. Zezi finn donn mwa laviktwar. Lor twa, lor twa, lor twa. Lor twa, lor twa, lor twa. Zezi finn vink twa, Satan. Zezi finn donn mwa laviktwar. Zezi finn vink twa, Satan. Zezi finn donn mwa laviktwar. Lor twa, lor twa, lor twa. Oh, les nou redir li pli for ankor. Zezi finn vink twa, Satan. Oh, les nou ouver nou lame, nou dir li. Lor lakrwa, Zezi finn vink twa, Satan. Zezi finn donn mwa laviktwar. Lor twa, lor twa, lor twa. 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 Oh, les nou aklam li se matin. Les nou enn kourt moman nou loue li se matin. Les nou enn kourt moman nou ador li se matin. Oh wi, Segner Zezi, se twa ki donn nou laviktwar lor Satan, Papa. Oh wi, Sintespri, se twa ki fer nou vink Satan, Segner Zezi. E se matin, nou la pou ador twa, nou la pou loue twa, nou la pou donn twa tout laglwar ki to merite, Papa. Oh, nou kone to dan se lie, Segner. Nou kone to pe pran plezir kan nou ador twa, Papa, parski to finn kre nou pou ador twa, Segner. E se matin, nou la ansam avek to pep, Segner, ini enn sel leker, kouma enn sel fami, pou lev nou lavwa ver to tronn, Segner, pou ador twa, Segner, pou fer mont nou bann louanz, nou bann aksion de gras ver to tronn, Papa. Oh wi, Segner Zezi, inonn se lie de to prezans, Papa. Inonn sakenn dant nou ki la de to prezans, Segner. Ki to laglwar i anvayir se lie, Segner. Ki to lonksion i anvayir se lie se matin, Papa. Oh, karababababa, yandalababa, sherebebebe. Koroboboboroko mama, sherebebebe. Oh, kerebebebebebebebe. Yandalababababa. Oh, nou kone to la se matin, Sintespri. E nou pa le atriste twa se matin, Sintespri. Pran tout laplas ki te revien, Sintespri. Mouvwa dan se lie, Sintespri. Parski nou pa le sorti la parey kouma nou rantre, Sintespri. Oh, mersi, Segner Zezi. Oh, mersi, Papa. E se matin, nou anvi tann to lavwa, Segner. Se matin, nou anvi trouv to lame pwisan azir plennman lor lavi de to pep se matin, Segner. Nou anvi trouv enn mirak dan nou lavi ankor, Segner, parski to enn Bondie ki fidel, Papa. To enn Bondie ki ankor kapav fer mirak, Segner. Oh, mersi, notre Dieu. Oh, mersi, Papa. Oh, les nou mouvwa nou lame, fami de Bethel. E nou sant se san se matin. Oh, mersi, Segner. Mo anvi tann to lavwa, Segner, mo anvi trouv to lame pwisan, mo le viv enn mirak dan mo lavi, mo lexistans se to promes. Tou seki to prononse, li arive. To parol pa retourn san fer so lefe. Lesiel, later pa pou kapav reziste. E to parol li pwisan, eternel. To boner li pourswiv mwa, e to lamour li gran, Toupwisan. To lagras li akonpagn mwa, e mo fer bann explwa an to nom. Mo anvi tann to fer bann explwa. Nou antann bann ser, silvouple. Silvouple, To boner. To boner li pourswiv mwa, e to lamour li gran, to Toupwisan. To lagras li akonpagn mwa, e mo fer bann explwa an to nom. Tous ensemble, alléluia. To boner li pourswiv mwa, e to lamour li gran, to Toupwisan. Oui, Jésus. To lagras li akonpagn mwa, e mo fer bann explwa an to nom. To boner li pourswiv mwa, to lamour li gran, to Toupwisan. To lagras li akonpagn mwa, e mo fer bann explwa an to nom. To boner li pourswiv mwa, e to lamour li gran, to Toupwisan. Oui, Seigneur. To lagras li akonpagn mwa, e mo fer bann explwa an to nom. Seigneur, étends ta main, Seigneur, donne-nous la vie. Bénis l'homme de Dieu, bénis ton serviteur. Merci pour ta parole, Seigneur. Nou vini pou tann, oh Dieu vivant et puissant et glorieux, Seigneur et glorieux Sauveur, Jésus, Jésus, Jésus. Gloire à toi. Ton nom li beni, ton nom li glorifie et ton nom li exalte. To boner li pourswiv mwa, to lamour li gran, to lamour li gran, pwisan. To lagras, to lagras li akonpagn mwa, e mo fer bann explwa an to nom. Ankor enn fwa, to boner. To boner li pourswiv mwa. Merci, Seigneur. E to lamour li gran, to Toupwisan. To lagras li akonpagn mwa, e mo fer bann explwa an to nom. Acclame le Seigneur. Alléluia, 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 alléluia. Ansam, lame leve, nou dir li, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours, tous les jours de ma vie. Alléluia. Nou pran nou plas. Alléluia. Merci, Seigneur. Amen. Amen. Alléluia. Et ce matin, nou ena le plezir, mo invit le frère Sunil ki pou aport nou la parole de Dieu et que Dieu li beni zot. S'il vous plaît, ranplasan, fidèl dan zot deziem servis, s'il vous plaît. Premie reyon exploze. Mo aret la mem. Amen. Mersi, paster, pou sa lokazion, sa privilez ou'nn donn mwa pou pres laparol de Die. Eski zot beni? Eski zot kontan pou et la se matin? Amen. Nou tap enn lame pou le gran Seigneur Jésus-Christ ki au milieu de nous ce matin. Amen. Amen. E se matin, mo dir zot, zot swazir enn bon plas. Amen. Zot dan enn bon plas. Dir nou dan enn bon plas se matin. Amen. Parski kot laparol de Die prese, ena ladelivrans, ena lagerizon se matin. Komie krwar ki zot pou delivre se matin? Komie krwar ki Die ki delivre ankor prezan? Nou Sover, nou Liberater, li la se matin. Zour de mirak pa ankor fini. Die ankor kapav. Amen. Die ankor kapav delivre twa. Die ankor kapav liber twa se matin. Die ankor kapav tir tou bann lasenn ki lediab pe atas twa, mo pa kone komie bann ane. Me se matin, le Seigneur ki nou servi, li ankor kapav. Die ti anvway Moiz, zot kone komie bann ane, pou liber lepep de Die kont, amen, bann lennmi de zot letan. Moiz ti laba. Me se matin, nou ena pli gran ki Moiz ki au milieu de nous. Nou ena le Dieu suprême, le Seigneur des Seigneurs. So nom li, so nom li, li la, li au milieu de toi. Li kapav delivre twa. Moiz, so nom, mo'nn al fer enn ti resers, mo check le nom de Moiz. An angle, li dir pull out. Ok? Pull out, si nou tradir li, se kapav tir twa. Kapav, mo pa kone kot to ete se matin. Mo pa kone kot lediab inn met twa se matin. Me mo'nn vini pou dir twa, nou ena enn pli gran ki Moiz. Nou ena le Seigneur des Seigneurs. Li kapav tir twa dan to kaso nwar. Li kapav tir twa dan ki problem lediab inn kapav met twa. Li pou tir twa se matin. To geriser, to liberater, to konsolater, li la se matin. Alelouya. Alelouya. Mo santi laprezans de Die li la. Mo santi so pwisans li la. Mo santi lonksion Bondie li la. Mo santi laprezans de Die li la. E ena enn delivrans pe pase se matin dan to lavi, dan to leker, dan to panse. Seki pe get nou se matin live, mo dir twa, Die ena enn parol pou tous to lavi, pou delivre twa, pou amenn twa dan to later promiz, pou amenn twa dan to destine se matin. Alelouya. E o kour de lasemenn, mo ti pe lir, mo ti pe etidie laparol de Die. E mo ti vreman beni par sa letid la. Mo dir, Segner, be li fasil pou mwa. Li interesan seki mo pe lir la. Be mo amenn sa dimans, kan paster dir mwa, be mo dir, mo amenn sa dimans, mo pres sa legliz. Li fasil, mo'nn fini aprann tou, mo ena tou mo bann not, mo dir, Segner, li pou bon. Samdi matin, mo gagn enn zafer ki tourne dan mo lestoma. E enn parol kler vinn dan mo latet, non, sa pou twa, mo'nn donn twa sa. Me mo legliz ena lot soz. Mo dir, Segner, ok. Mo obeir to lavwa, mo obeir lavwa di Sintespri, e mo dir, Segner, donn seki to pep bizin se matin. E Die met sa dan mo leker, kouma nou kapav, we shall overcome the spirit of delay and setback. Delay, se kwa? Setback, se kwa? Overcome, se kwa? Hein? Overcome, se kwa? Nou pou sirmont tou bann retar e tou bann felir ki lediab inn fer dan to lavi. Mo dir, Segner, enn gran tit sa. Ki retar, mo pa kone kot to ti bizin ete sa zour la, sa dat la. Me seki mo kone mwa, enn zafer, lediab li kapav inn atas twa. Li pa pe les twa bouze dan to lavi. To pe pietine dan to lamars. To biznes pa pe bouze. To travay pa pe bouze. To lavi pa pe bouze. To fwaye pa pe bouze. To bann zanfan pa pe bouze. To lakaz pa pe bouze. Me se matin, Lesegner ki nou servi, le Dieu Tout-Puissant, li la pou kas tou bann delay, pou kas tou bann retardman ki to kapav trouv twa. Li anvi rann twa lib se matin. Die ti servi Moiz pou rann lepep de Die, pou liber lepep de Die dan se letan. Me mintnan, nou ena Lesegner dezarme, le Dieu Tout-Puissant, the mighty God, the mighty Conqueror, ki kapav tir twa dan to lapenn se matin. Mo pa kone ki sitiasion to zanfan inn rantre. Mo pa kone ki sitiasion to mari inn rantre. Mo pa kone ki sitiasion to fam inn rantre. Me se matin, Lesegner ki mo servi, li pwisan, li fidel pou liber twa e to fami e to zenerasion, afin ki to rant dan to destine se matin. Nou ena plizier tip. Mo kapav servi sa mo delay la, samem sa vedir retardman la. Ok, mo kapav servi li. Delay, se kwa? Retar. Nou fer bann retar. Nou bloke. Nou pa kapav al delavan. Li atas nou. Li fer nou kouma enn running chain, kouma mo abitie dir a sak fwa. Ou atas ou lisien, li bouz enn sertenn distans. E se sa ki lediab fer avek nou. Li les twa ale, me li blok to fami. Li les to fam ale, to zanfan ale. Li les mari ale, li blok enn ladan. Ou li dir twa, kit to dibien isi, twa to kapav ale. Me Lesegner se matin, non. Lesegner dir twa e to fami e to lakaz, nous servirons l'Éternel désormais. E lediab, se stratezi, seki li ti servi dan lepase, nou bizin konpran sa. Li servi mem stratezi de nou letan. Parey kouma Zezi dir, "Je suis le même hier, aujourd'hui, éternellement." Lediab osi, li travay parey. Stratezi ki li'nn servi dan lepase, li pou servi mem stratezi azordi avek twa e avek mwa. Pena personn ki sap dan so grif. Ou pres laparol de Die, ou enn paster de 25 bann ane, 30 bann ane, ou ena pli gran legliz dimond, pena personn ki esap dan so stratezi. Kan nou konn so sistem, so operasion li travay, nou kapav kont-atak li. Amen, zot konpran mwa? Alor, ena plizier fason ki lediab blok nou dan nou lavi. Enn de bann fason ki li blok twa, li pa donn twa to delivrans. Li pa donn twa to gerizon. Gerizon, li pa otomatik. To bizin lager pou to gagn to delivrans, pou to gagn to gerizon. Amen. Nou bizin lager pou bann kiksoz ki apartenir a nou. Ladelivrans, lagerizon, se lepin de tou bann zanfan Bondie. Alor, lager pou to dipin, lager pou to delivrans, lager pou to gerizon, parski lagerizon, li apartenir a twa, mo kamarad. Li apartenir a twa, mo frer, mo ser. Amen. E deziem lafason ki li blok twa, li blok twa dan to maryaz. Maryaz kase. E se enn, rapel zot ki lemaryaz inn institie par kisannla? Par Bondie. Bondie ki'nn fer premie maryaz. Adan e Ev, se Bondie. Me lediab, li zwe avek nou maryaz. Li zwe avek ou fami. Sa so fason ki li opere. Amen. E la enn lot fason ki li ankor, li blok twa, li blok to bann zanfan. Ou li fer twa tarde pou gagn zanfan. Ou li fer twa vinn steril. Li blok twa, to pa kapav. Si to'nn gagn zanfan, li blok li. Li anvi detrir bann premie ne. Zot kone dan Labib, nou ena sa bann ka la, nou ena sa bann exanp la. Li bloke, li pa les twa ale. Li blok to bann breakthrough, to bann perse spiritiel ki to bizin gagne. Perse dan to travay, perse dan to travay, dan to, mo pa kone, promosion, dan to ledikasion, dan to lavi de toulezour, dan to fami, dan to finans. Li blok twa, li pa les twa fer enn perse. Twa, to'nn telman abitie avek sa lavi la. Antan kretien, to'nn telman abitie avek sa. E mwa, ok, mo bizin trenn lasemenn la, mwa. Ou'nn abitie viv koumsa, pena ou pos koule, ou'nn abitie avek sa. Lediab fer ou abitie avek sa sistem la. Me se matin, kan nou gagn lakonesans de laparol de Die, li rann nou lib. Amen. Lakonesans, larevelasion de laparol de Die, li rann twa lib se matin. Lib ki nou pe dir, to delivre se matin, to panse renouvle e to delivre. Amen. Nou la mem la? E enn zafer ankor ki li blok nou, li pa les twa rant dan to later promiz. Die lor tou sak nou lavi ki la. Die ena bann profesi. Ena bann profesi ki finn pronons lor to lavi. Dan sa Labib la, ena boukou profesi. Ena boukou promes Bondie konsern to lavi. E seki lediab fer, li fer tou pou sa bann profesi la, pou sa bann parol la pa realize dan to lavi. Amen. Alor, li zwe avek to destine. Me se matin, nou pou dir li, nou destine, li trouv dan lame nou Bondie. Amen. Kot to destine trouve? Amen. To pou rant dan to later promiz se matin, dir. E nou bizin konpran ke nou an retar. Kan nou pa resi rant kot nou bizin rantre, nou fristre. Amen. Nou fristre. Nou gagn depresion. Nou strese. Sa bann mo kouran ki zordi nou servi. Me se matin, si ou pe trouv ou dan sa pozision la, mo kapav idantifie se matin. Ena plizier dant nou ki trouv nou dan enn pozision parey. Me se matin, mo ena enn bonn nouvel pou twa. Lemoman to detekte so bann riz, so fason azir, alelouya, ladelivrans, li a to porte. Delay, retardman, so rol, so fonksion, se fer twa pa achieve, pa realiz to potansiel dan to lavi. Zot la mem, bann zenn, zot la mem. To ena enn gran potansiel dan to lavi. Die inn met bann potansiel enorm a nou dispozision. Me letravay didiab, se detourn twa de to semin ki Die inn trase pou twa. E se matin, nou anvi ki nou tou rann nou destine se matin. E nou konn lepep Izrael. 430 bann ane, perdi, deroute. Nou konn tou sa bann la. Nou'nn tann plizier. Moiz, 40 bann ane, perdi dan wilderness, dan dezer. Enn zourne ki ti selman 11 zour, zot perdi, lediab fer zot perdi. Fer zot rant an konfizion. Fer zot tourn an ron. Konbien dantre nou se matin pe tourn an ron? Konbien dantre nou se matin pa pe ariv dan nou destine? Konbien se matin dantre nou, nou koumans kelke soz, nou pa arive terminn li? Konbien dantre nou, inn koumans enn biznes, enn mwa apre, sanze? Perdi tou investment ki zot mete. Ou koumans enn letid, apre non, mo pa anvi fer sa mwa, mo anvi fer lot. Ou'nn marye premie kout, non, sa pa li sa. Kite. Marye deziem kout, sa osi pa li sa. Konbien tan ankor nou pou tourn an ron, Segner? Nou bizin konprann zafer delay and disappointment. Savedir retardman. E defwa to santi twa, to pa kone ki to pou fer. To zet zarm. Li fini abat twa. To et enn lam ki'nn abati. Sa de la zot mars ansam. Mo pa kone konbien se matin kapav idantifie zot. Si ou'nn zet zarm se matin, mo'nn vini pou dir ou, mwa osi mo ti zet zarm. Me se matin, mo'nn repran mwa. Mo dir non, mo rediboute. Mo pou manz ar li ankor. Si zot parey kouma mwa, nou pou manz ar li, nou pou leve, nou pou konkerir, parski nou Bondie, li avek nou. Nou pa pou zet zarm, parski Die, li fidel a so parol. Kan to viv dan retardman, mo dir to fristre. To gagn depresion, to pa kone ki to pou fer. Kan to rant dan depresion, la lediab kontan. Zot inn trouv enn dimoun rant dan depresion? Li leve gramatin, li remont lor lili, li dormi. Isi pena sa isi. Dan Moris, zot pa gagn problem la. Dan Langleter, boukou dimoun fer fas. Depresion, mental health, li'nn vinn enn issue dan Langleter. E mo krwar dan Moris osi, bann la inn koumans raise alarm, lopital pe koumans pran swin de sa. Ou leve, ou remont lor lili, ou res dormi, kan ou gete inn ariv 9 er leswar. Me nou priye Die ki personn dantre nou pa rant dan sa lamor de depresion la. Amen. Amen. Nou lamem. Nou ouver nou Labib dan Ezekiel sapit 12, verse 21 a 28. Fais la lecture. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Fils de l'homme, que signifie ce discours moqueur que vous tenez dans le pays d'Israël ? Le jour se prolonge et toutes les visions restent sans effet. La, enn moman kot la, lepep de Die, zot rant dan enn depresion. C'est pourquoi dis-leur ainsi, parle le Seigneur l'Éternel, je ferai cesser ces discours moqueurs. On ne les tiendra plus en Israël. Dis-leur au contraire, le jour approche et toutes les visions s'accompliront. Eski to ena enn vizion se matin? To ena enn plan se matin pou to lavi? Quand il n'y aura plus de visions vaines, ni d'oracles trompeurs au milieu de la maison d'Israël. Quand moi, l'Éternel, je parlerai, ce que je dirai s'accomplira. Amen. Seki arive, seki Leternel inn parle, inn deklare lor to lavi, seki inn proklame, inn profetize lor to lavi. Get ki Leternel dir la. Quand moi, l'Éternel, je parlerai, ce que je dirai s'accomplira. Hein, pena nanye seki Bondie dir ki li pa kapav fer. Oui, de vos jours, famille des rebelles, je prononcerai une parole et je l'accomplirai. Get konbien kout li pe dir, je l'accomplirai, dit le Seigneur l'Éternel. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Fils de l'homme, voici la maison d'Israël dit, les visions qu'il a ne sont pas près de s'accomplir, e li profetiz pou de tan elwagne. 28. Get sa verse la bien. C'est pourquoi dis-leur : Ainsi parle le Seigneur l'Éternel, il n'y aura plus de délai dans l'accomplissement de mes paroles. Ale, nou tou dir, il n'y aura plus de délai dans l'accomplissement de mes paroles. La parole que je prononcerai s'accomplira, dit le Seigneur l'Éternel. Nou relir li, nou tou lir li ansam. Mo anvi sa verse la grave dan latab de to leker se matin. C'est pourquoi dis, mo pa tande. C'est pourquoi dis-leur : Ainsi parle le Seigneur l'Éternel, il n'y aura plus de délai. Nou kapav dir, il n'y aura plus de délai dans l'accomplissement de mes paroles. Ki parol inn prononse lor to lavi se matin? Si bann parol negatif inn prononse lor to lavi, si to mama ou to papa, to frer, to ser, inn pronons bann parol negatif dan to lavi, mo ena enn bonn nouvel pou twa. Sa bann parol la pa pou port so lefe lor to lavi. Sel laparol de Leternel ki'nn pronons lor twa, lor to fami, lor to destine, pou akonplira dan to lavi. Amen. Amen. Mintnan, definision de dele. An franse, si li met li dele, retardman, dele. Definision de dele, kiksoz ki to'nn planifie, ki to pe travay pou ariv ver sa, to pa trouv li realize dan to lavi. Pran sa definision la. Kiksoz ki to'nn plan, kiksoz ki to ena enn proze pou realize pou twa, pou to biznes, pou to fami, pou to lakaz, pou ledikasion to zanfan. Mo pa kone. Dele, se sa bann zafer la, li pa arive. Li pa arive dan letan ki to'nn plan li pou arive. To'nn dir, to'nn met 2 an pou terminn to lakaz. Dan 2 an, fondasion mem pankor termine. To trouv sa normal. Me se matin, mo'nn vini pou dir twa, sa li pa normal. E enn promes ki to'nn fer tomem, enn promes ki Bondie inn fer pou twa, inn proklame lor to lavi. E sa promes la tarde pou arive. Se definision de dele. Ena bann zafer ki sipoze arive dan 2 mwa, 3 mwa, inn ariv 10 bann ane, li pankor arive. E to trouv sa normal. Me se matin, mo'nn vini pou ouver to lizie. Se pa normal ki nou defwa aksepte li kom normal. Amen. Nou lamem la, les bann kikenn rantre, nou lamem la. Ok? Nou, si zot lamem la, mo pa les zot distrer se matin. Defwa, lediab fer bann ki zafer la vinn normal. E se matin, nou pou dir non, se pa normal. Alelouya. Mo'nn dir zot taler la, kan nou pa reisi sa bann zafer la dan letan konvenab, dan letan ki nou'nn apele, dan nou sezon ki bizin, nou santi nou fristre. Nou santi nou dekouraze. Me se matin, nou pa pou dekouraze, nou pa pou fristre, parski nou kone sa bann zafer la, kisannla loter, kisannla deryer sa. Amen. Alelouya. Nou bizin kone mintnan, sa bann dele la, sa bann retardman la, li ena enn linpak direk lor nou lavi. Ki linpak bann dele ena lor to lavi? Se matin, mo pe ouver nou konesans pou nou kapav konpran bann soz. Ki linpak dele ena lor to lavi? Li fer twa, mo'nn dir premierman, li fer twa rat to destine. To'nn deza rat enn trin, ena metro mintnan. To'nn deza rat enn trin? Ou pe ale, laport la nek ferm devan ou. Trin ena so ler ki li bizin rant tel plas. Li pa kouma bis ki kapav atann ou ouver laport ou rantre, non. Kan laport la inn ferme, trin li lor ray, li pe ale, li pou get ou, li pou dir ou babay. Ou perdi sa trin la. Konbien dantre nou inn perdi bann trin ki bizin amenn nou dan ou destine? Mo rapel dan Langleter, mo'nn aste tiket, enn tiket trin pou sorti Lond pou al Manchester. Ti kout mwa alepok 18 liv. Mo'nn aste, bizin aste an avans. De semenn, mo ti ena enn travay pou al fer. Letan mo pe ale, mo rat sa trin la par enn segonn. Mo trouv laport nek ferme, mo pe galoupe pou al ouver. Misie la dir mwa, "Sorry, ou ti bizin vinn la avan, 5 minit an avans. Laport inn ferme, mo get trin la ale." Mo leker desire. Kifer mo leker desire? Mo ti bizin rant ladan. Mo pou rat mo randevou. Letan mo al aste tiket, ou kone konbien mo pey tiket la? Mo ti pey sa 18 liv. Mo pey tiket la 180 liv. Kan nou pa rant dan nou letan, ena bann konsekans direk ki nou peye. Ou soufer plizier laspe dan ou lavi. Bann zafer ki ou pe atann, bann zafer ki bizin rant dan sezon ki ou, dan ler ki ou bizin, li pas akote de ou, se bann linpak direk de dele dan ou lavi. Ou rate, ou pas akote, ou perdi li. Dele fer ou perdi bann oportinite. Mo ti bizin al enn randevou. Letan mo rant laba, bann la dir mwa, "Misie, ou randevou inn fini, ou bizin remet enn lot randevou pou ou kapav fer ou travay." Ou rat bann loportinite dan ou lavi kan ou fer fas bann dele. Si ou pe al enn randevou pou gagn enn travay, pou al enn interview, si ou rat interview la, ki bann la pou dir ou? "Sorry, misie, ena bann lot kandida ki'nn fini selekte." Ou perdi oportinite dan lavi. Konbien oportinite nou'nn perdi, legliz? Ou osi perdi dele so linpak dan ou lavi, ou perdi linflians dan ou lavi. Mo pa pe dir linflians enn minis, non. Nou, antan lepep de Die, nou enn lider, kot nou ale, nou bizin enn linflians direk lor lavi sa lemond la. Ou perdi sa linflians la kan ou pa tap dan sezon de ou lavi. Dele osi, li fer ou pa mars lalignman de laparol de Die. Kan ou pa rant dan letan ki bizin, ou avan ou apre, ou pa et aligne avek leplan de Die dan ou lavi. E se matin, mo anvi ki nou tou rant dan nou destine, dan ler ki bizin, nou rant dan trin ki nou bizin, nou rant dan destine ki nou bizin. Amen. Amen, legliz. Osi, dele li fer nou rat the divine timing of God. Le plan divin de Dieu. Lerla ki arive, nou fer li par nou prop lafors. Nou fer li par nou prop kapasite, nou pa gagn rezilta seki bizin. Amen. Dele ena linpak lor nou lavi, ena bann konsekans. Pa abitie ou avek dele, mo frer, mo ser. Ou kapav chek li dan 1 Samuel, sapit 2, verse 19, ou 2, verse 9. Chek li kan ou al lakaz. E deziem zafer ki li fer, linpak, fakter, li fer ou vinn dezobeisans a laparol de Die. Nou anvi et dezobeisan? Non. Nou anvi bann zanfan ki obeir laparol de Die. Amen. Lobeisans, li vomie ki sakrifis. E kouma mo'nn dir zot taler la, nou bizin enn lespri, a fighting spirit. Nou bizin lager seki apartenir a twa. Pa les li sap dan to lame ale. Ena bann kiksoz ki vo lapenn ki to lager. Lager pou to destine. Dibout pou to fami dan lapriyer. Mo pa pe dir pran lepe, non, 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 non. Mo pa pe dir pran fizi, non. Diboute kouma enn vayan solda. Diboute kouma enn pep de Die, kouma enn zanfan Bondie. Dibout dan lapriyer. Diboute lager pou to mari, lager pou to fam, lager pou to zanfan, lager pou to travay, lager pou to legliz, lager pou to paster. Defann li. Nou lamem. Alelouya. E kan nou rat letan favorab, kan nou To dan lespas mintnan, lespas de dele. To trouv twa mintnan expoze a lennmi. To viv, to vinn konform a sa lemond la. To panse, to viv exakteman seki lemond pe fer. Sa lemond la, kot ki ete zordi zour la, zot konn plis ki mwa, ena bann move zafer ki pe traverse. Amen. E defwa, nou ariv nou dan bann sitiasion ki nou pa kone ki pou fer. Parski fer, to pa dan leplan de Die. Linpak de dele rankor, ki fer, se parski to ignorans. To ignorans dan bann stratezi, seki lediab servi, mo frer. Lediab fer nou abitie avek enn zafer. Enn kikenn, ladernie fwa, mo krwar inn explike isi mem. Ou met delo bouyant, ou pran enn krapo, ou pran li, ou met ladan, ki arive, ki krapo la fer? Li sote, li ale, ou pa pou gagn li. Me si ou anvi tie sa krapo la, met li dan delo fre, epi met dife anba. Li pou res ladan, li pou abitie avek sa tanperatir la. Li telman abitie, abitie, delo la vinn so, vinn so, vinn bouyant, li mor ladan. Me seki lediab fer avek nou, li sof delo la gradielman, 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 ziska ou telman ou'nn abitie avek sa sitiasion la, letan ou trouv ou, ou trouv ou inn tro tar. Konbien dantre nou inn tro abitie dan sirkonstans, dan paramet, seki lediab inn met nou? Inn ariv ler, mo frer, mo ser, sorti dan sa plas la. Sorti kot to ete. Die ena lemeyer ki li'nn gard pou twa. Sorti kot to ete, Die ena lemeyer, meyer dan tou fason pou twa, mo frer, mo ser. E dernie laspe, dernie fakter de dele, nou viv dan dout. Nou ena double-minded. Eski Bondie inn dir fer sa? Eski vremem seki paster pe dir la, la? Eski vremem li vre seki li pe dir la? Lediab, so stratezi ki li fer, li fer twa dout seki Bondie pe dir. Eski vremem li dir mwa pa manz sa pom la? Eski vremem li dir se lefri defandi sa? Dernie, apre mo pran dan kelke soz inportan. Laspe, fakter de dele, ena boukou fwa, bann laport, parey kouma sa trin la, sa laport la ferme lor mo figir. Mo pa pou bliye sa. Kan nou atake par lespri de dele, nou trouv boukou laport ferme lor nou semin. Tan mo'nn konpran kalite douler sa fer, mo dir, Segner, ouver mo panse pou mo kapav konpran, pou mo kapav etidie ki ete sa, kot li sorti, e so lorizinn, se enn lespri legliz. Dele, se enn lespri ki atak ou e ki atak mwa. Me Lesegner, li bon. Nou trouv enn kikenn. Nou get sa verse la, frer. Exode, sapit 5, verse premie. Dan, ou al lakaz, ou lir liv de Exode. Moïse et Aaron se rendirent ensuite auprès de Pharaon et lui dirent : Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël : Laisse aller mon peuple pour qu'il célèbre au désert une fête en mon honneur. Pharaon répondit : Qui est l'Éternel ? Get kouma li challenge Bondie. Get Pharaon, sa toupe ki ena la. Pharaon répondit : Qui est l'Éternel pour que j'obéisse à sa voix ? Ou trouve? Sa Pharaon ki nou pe koze la, li mem loter de tou bann dele, mo frer, mo ser. En laissant aller Israël, je ne connais point l'Éternel. Mo pa konn to Leternel. Mo pa konn to Bondie, mwa. Et je ne les laisserai point aller d'Israël. Verset 3. Ils dirent : Le Dieu des Hébreux nous est apparu. Permets-nous de faire trois journées de marche dans le désert pour offrir des sacrifices à l'Éternel, afin qu'il ne nous frappe pas de la peste ou de l'épée. Et le roi d'Égypte leur dit : Moïse et Aaron, pourquoi détournez-vous le peuple de son ouvrage ? Allez à vos travaux. Pharaon dit : Voici, ce peuple est maintenant nombreux dans le pays, et vous lui feriez interrompre ses travaux. Verset 6. En ce jour même, Pharaon donna ses ordres aux inspecteurs du peuple et aux commissaires. Verset 7, nou aret la mem. Al lakaz ou lir li. Vous ne donnerez plus comme auparavant de la paille au peuple pour faire des briques, qu'ils aillent eux-mêmes ramasser. E isi, nou trouve ena enn lerwa ki pe fer lepep de Die soufer. E sa fason li azir la, li kapav mem challenge to Bondie, mo frer, mo ser. Li pa les twa, li pa pou les twa ale. Li pou atas twa, li pou gard twa. E Faraon, li reprezant koumsi enn lasenn ki atas twa, li pa les twa ale. Li sinifie osi lespri sklavaz. Konbien dantre nou se matin ki trouv nou dan bann esklav? Esklav de labwason. Mo pa kone ki sitiasion pe rann twa esklav. Enn esklav de so travay. Bann dir esklav patron. Ser, si ou mari esklav so travay, priye pou li. Li kav donn ou plis letan. Li kav donn letan pou so zanfan. Pa so fot sa. Alelouya. E se matin, Die kontan nou. E osi, Faraon, seki li fer, li detrir to destine. Li anvi detrir destine lepep Izrael. Li anpes zot. E get apre, dan Exod 14, verse 13, get ki arive. Nou lir sa. Enn kout. Get enn kout. Get Moiz. Get Moiz ki dir. Sa, se verse kle de to lavi. Moïse répondit au peuple : Ne craignez rien. E se matin, mo'nn vini pou dir twa, pa per. Pa per se matin, nou Sover, li ankor lamem. Pa per se matin, Die ankor kapav liber twa. Die ankor kapav rann twa lib. Die ankor kapav tir twa dan esklav ki to trouv twa. Moïse répondit au peuple : Ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours. Quand les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Amen. Se enn verse ki nou pou vini enn ti moman. Zot get verse la bien. Nou pou gete mintnan sa lespri Faraon la, seki li fer. Kifer nou bizin konn sa, frer? Kan ou kone, kan ou vinn a la konesans, kan ou gagn larevelasion, ou delivre se matin. Mo'nn dir zot taler la ki Faraon, li kone ki lepep de Die ti bizin ale, ki ena enn promes, ki zot bizin al ador so Kreater, e li fer tou mwayin pou double zot fardo, pou double zot travay. E se sa so travay ki li fer dan to lavi. Li double to travay, li anpes twa pou vinn ador to Kreater. Li fer patron donn twa overtime. Li fer twa mank finans, ki to bizin fer overtime. To trouv twa kwinse. Me se matin, Segner, to pourvwar a tou bezwin de mo bann frer, de mo bann ser, afin ki zot kapav vini pou vinn ador twa, Segner. Zot pa bizin fer overtime. Get kolize kouma get mwa, paster. Alelouya. Lespri Faraon, seki li fer ankor, li distrer twa. Li distrer twa, mo frer, mo ser. To et distrer kan to vinn dan laprezans de Die. To distrer dan to lakaz. Pa kone ki to pe rode. To tourn an ron dan to lakaz. To anvi fer enn zafer, mari anvi fer lot zafer, zanfan anvi fer lot zafer, to rant dan enn konfizion dan to prop lakaz, to distrer. Me se matin, ki sa lespri distraksion la, li arete o nom de Zezi. To lakaz restore. Konfizion disparet. E fer twa perdi to idantite. Mari de nos jours inn perdi so rol dan lakaz. Bann ser, bann frer, ekout sa bien. Die inn met mari kom sef de lamezon. Vre sa, paster? Nou lamem la? Bann ser, zot pe tann mwa bien la? Seki lediab li fer, li fer set fwa si, mo respe drwa de lafam. Mo respe tou. Mo kontan mo bann ser, mo kontan mo bann zanfan, mo bann tifi, mo kontan zot. Me nou bizin konprann zafer, seki Die inn dir, li res lemem. Mari e le sef de lamezon. Ah, mo bann ser pa ekout mwa ditou. Frer, mo pou sorti premie, mo pou ale la, hein. Ah, ena laport deryer. Amen. Mo kone zot kontan mwa. Mo kone dan legliz Banbou, nou pena sa problem la parmi nou. Nou ena sa problem la? Frer, mo bann ser, bann bon ser. Nou pena sa problem la parmi nou. Amen. Praise the Lord. Seki pe get mwa, si zot ena sa problem la, ki Bondie delivre mo bann ser. Alelouya. Isi dan Banbou, praise the Lord, alelouya. Nou pena sa bann problem la. Enn ena, kisannla dir la? Li fer perdi bann idantite dan ou lavi. Ou perdi ou idantite, ou bliye mintnan si ou mari dan ou lakaz. E se lediab so travay. Li lev bann Zezabel dan bann lakaz. Me se matin, ki Lesegner li prime dan ou lakaz. Ki Ledie ki ou servi prime dan ou lakaz. Ki ou al lakaz, ou relev ou mari, ou redonn li enn valer, ou redir mari, pran to pozision dan mo lakaz. E se lespri de Faraon ki a lev. Fer ou perdi ou idantite. Nou pa le bann lele dan lakaz. Se matin, Segner, beni legliz, Segner. Alelouya. Praise the Lord. Bann zenn la kontan, mo pe trouve la. E seki li fer osi, li tue bann firstborn. Get, get, seki mo pe dir zot la, la, mo prouv zot alapwi. Seki li ti fer, Faraon, ki li ti fer? Li touy tou bann zanfan. Kisannla? Ki bann zanfan ti touye? Garson, tifi? Koze. Garson. Samem so rol li. Touy bann garson. E seki li fer kan bann zanfan la inn vinn gran, kan bann zanfan la inn marye, kouma li pou touy li aster? Touy so lotorite dan lakaz. Me se matin, lediab, mo'nn detekte lafason ki to travay e nou pou redres nou fami an lord se matin. Mari pou repran zot pozision dan lakaz. Mari, si to ena kasiet anba lili, sorti anba lili, repran to pozision dan to lakaz. Enn mari bizin lider dan so lakaz. Kan mari la pa lider, se bann fam ki pou et lider. Sorry, bann madam. Bann mari, lev lame la, konbien mari ena? Si ser la apel mari, non, non, non. Mo pe dir bann mari, husband la, hein. Lev enn kou, mo gete. Ena bann lame bese la, ki mo pe lev lamwatie. Lev li lao. Amen, Lesegner beni zot. Alelouya. E seki arive, legliz, e seki sa bebet Faraon la, seki li fer. Letan li'nn atak sa lafliksion de zanfan, sa mem problem ki dan zanfan la, kan li grandi, sa problem la, li grandi, grandi. E sa kikenn la perdi so lidantite. E lerla seki nou bizin fer, nou bizin priye pou sa zanfan la, ki li kapav delivre de so lavi ansestral. Ena enn problem dan so lanset, dan so bloodline, dan so zenerasion. Alelouya. Pas tro vit. Alelouya. Spirit of Pharaoh, sa lespri de Faraon la, li blok twa, to vinn esklavaz. Li distrer twa de to regn. E osi, ou kone ki li fer? Lespri de Faraon, kan zot pou al lir so zistwar, li pran bann sorsie pou fer travay. Amen. Pou kapav blok le plan de Dieu concernant le peuple de Dieu. Ce matin, ki travay sorselri inn fer kont to lavi, pou detourn to destine, ce matin, li san efe dan to lavi. To destine libere, to nepli esklav de lamor. To nepli esklav de labwason. To nepli esklav de, mo pa kone ki esklav to trouv twa ce matin. Ki le pep de Dieu libere ce matin. Afin to libere pou to kapav vinn dan laprezans de Dieu, pou to kapav ador to Kreater. E se sa ki Faraon inn rod fer. Blok nou. E mem li ena kapasite pou defie Leternel. Li ena lodas pou defie nou Bondie. Get ki kapasite. Mem sa bann pleg ki ti ena la. Mem ti anvway sa 10 pleg. Zot rapel? Anvway tou sa bann pleg la. Sa pa'nn sanz so leker, me dernie, kan Bondie deal avek li, li'nn bizin. Nou remet sa Exode 14, verse 13. Letan inn termine, mo pou aret la mem. Nou get sa. E mo anvi fini lor sa. Gard sa verse la mem. Kouma nou konkerir sa lespri de Faraon ki stubborn, ki so latet dir, ki mem ki ena kapasite pou defie to Bondie? Kouma nou deal ar li? To deal ar li dan lapriyer, to zene, to priye, e to pran bann armir ki Bondie inn donn twa, ki ena dan Efezien sapit 6, verse 12, dan 2 Korintien 10, verse 4, to al lir li to lakaz. To ena osi le san de Zezi ki pwisan pou ranvers tou bann trezor anflame di malin e pou delivre twa dan to destine, pou amenn twa dan to later promiz. To ena osi lonksion Bondie, lapwisans di Sintespri. Alelouya. Li enn pwisans ki Bondie inn donn nou legliz. To ena osi le van di Sintespri. Sa enn lot zour nou pou get sa. Nou ena le van di Sintespri. Nou ena osi enn hammer of God. Mo dir sa, enn gro marto. Dan Zeremi sapit 23, verse 29. To al lir li. Ena enn marto ki kapav kraz latet de to ladverser. To ena bann zarm ki Bondie inn donn twa. To ena lepe dan to lame. To ena laparol dan to labous. To delivrans, li pre avek twa. To delivrans trouv dan to labous. Servi li, laparol de Die, pou to proklam li dan to lavi. E laparol, li pwisan. Amen. Nou sante, pena okenn bann zarm forze kont twa ki kapav tous twa se matin. Parski nou Bondie, li pwisan. Nou Bondie kapav delivre nou kont tou bann faraon ki fer lager kont twa se matin. To Bondie, li pwisan. To Bondie kapav. E kouma nou kapav, sa bann zarm ki mo'nn dir zot la, kouma nou kapav servi sa bann zarm la? To repanti se matin si to trouv twa dan bann problem. Si to pa pe fer seki Die demann twa fer, Die li dir twa li fidel pou pardonn twa se matin. E seki to bizin fer osi, get to lavi spiritiel. Chek twa. E al chek to desandan. Kouma nou dir, lespri la, li atak to bann zenerasion. Sa fason ki inn atak to papa, to granper, li pou atak twa parey. Parski lediab, li travay so fason, stratezi, li lemem. E ki to bizin fer? Lafason ki li atak mwa, kapav li pa atak twa parey. To bizin kone. Ena so fami, li atake par lespri ivronnri, savedir, li kontan bwar, li kontan so boutey. Ena enn lot, li atake par ladrog. Ena enn lot, li atake touletan. So fami ti pov, so papa pov, li si li viv dan lapovrete. Me sa, se pa de Die. Die pa'nn apel twa pou viv dan lapovrete, mo frer, mo ser. Larises de Leternel, li apartenir a nou. Epi to bizin lager pou kiksoz arive. Pena nanye azordi ki to gagn kado kan to al Winners. Tou zafer ena enn pri a peye. Pey sa pri la, lager, deboute dan lapriyer, e Die pou donn twa seki to bizin. Amen. Nou fini lor verse, Exode sapit 14, verse 13. Nou pou lir li ansam. Moiz, get ki dir. Nou relir li, nou pou rapel sa, seki ena lakaz la. Exode 14, verse. Nou redir, ki sa verse la, ha? Ferm zot lizie, gete si zot trouv sa verse la. Amen. Zot al lakaz, zot lir li. Ekrir li dan enn bel paz, met li devan zot. Moïse répond au peuple : « Ne crains rien. Restez en place, pa bouze, reste diboute ziska to konkerir. Et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours, car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. » Tou bann mons ki'nn lev kont twa, tou bann demon ki'nn lev kont twa, mo'nn vini pou dir twa, ouver to lizie, to pa pou trouv sa bann sitiasion la ankor. Problem ki to'nn fer fas, lemoman to gagn larevelasion de laparol de Die, bann problem la tonbe. Bann faraon tonbe. Tou problem ki to pe fer fas se matin, kan to gagn larevelasion de laparol de Die, problem kit twa ale. To Lamer Rouz ki ena devan twa, Faraon par deryer, Moiz pran le baton, tape e lamer ouver. Se matin, ki lamer to pe fer fas? Se matin, ki to Lamer Rouz ouver se matin. Ki to pas atraver to lamer. Mo pa kone ki lamer ki nway twa se matin. Ki sitiasion ki nway twa. Me se matin, Die ki nou servi kapav ouver Lamer Rouz. To pas atraver, to mars lor semin de laviktwar, mo frer. Get sa semin la, li drwat. Get sa, get sa devan zot la. Ki to mars sur le droit chemin, chemin de la victoire, e to rant dan to destine se matin. Alelouya. Dieu bénit toi. Nou pou travers nou Lamer Rouz, nou dir. Non, kan mo pe dir twa, se mwa la. Ale, to met mwa la, la. Ale dir. Mo pou travers mo Lamer Rouz. Aujourd'hui, c'est un nouveau jour pour moi. Moi et mo fami, mo pou servi Leternel. Mo mari, mo fam, mo zanfan, mo lakaz, mo pou servi le Dieu puissant. Mo finans pou beni. Mo biznes pou beni. Mo lakaz pou beni. Mo legliz pou beni. Mo paster pou beni. Mo frer, mo ser pou beni. Alelouya. Que le Seigneur bénisse zot. Alelouya. Mersi Segner, mersi Zezi.